We are the champion, my friend, and we'll keep the fight to be hard. We are the champion, and we are the champion. No symbolism, and we are the champion. Oke guys, untuk seluruh Stuners di Indonesia dan juga di dunia, Jepang, Korea Selatan, sekarang ini saya yakin bahwa kalau kalian itu pasti kalah sama si Bapak ini, Bapak Lanlan. Bapak Nandang ya. Lanlan. Bapak Lanlan. Jadi Bapak Lanlan ini hampir hafal semua lagu Stuners. Nah, kan tadi terjelasnya ya menceritakan Stuners baheulana kumaha. Nah, bisa resep Stuners gitu mang ta. Stun itu daripada di tentang somong di Stun mah iya biasa dijablo raosnya, dijablo raos, ngobrol raos, makan raos, selain raos Stun. Mun di Beatles mah si Jonanan sombong, Beatles lebih tenar daripada di dor kebangun si Chapman di gereja, si John. Tah lama eta kan Stuners jeung The Beatles, aya mun Stun jeung non GNR. lain GNR. Si Freddie Mercury teh Queen, jeung Queen ngeunah mana? Mana? Melancholy Stone, Indie violinnya, Brian May, melodi, kalau sama si Richard. Kalau si Richard, Brian May, Gibson, Richard gitar biasa, akustik si Richard mah. Brian May ke Gibson, kasih Slash Santana, Gibson, ada si Richard mah gitar biasa. Melancholy di Rolling Stone, Melancholy. Tapi memang beda aliran. Iya. Beda aliran. Oke bisa. Queen apa? Apa? Naon apa? Paling baik apa deh? Beli champion. Oh, sok cung kumaha sih. Apin madu, when it be the sun, and then the rain, we better say the baby. We are the champion, my friend, and we'll keep the fight to be hard. We are the champion, and we are the champion. No symbolism, and we are the champion. Persib Bandung jeung Lalan. Nah, udah. Nih, Anjing, teh heula, meh teh capek. Urang ge sarua ye. Serak baca. Teh heula, ngeteh heula. Nah, iya Pak, yakin, iya trending topik, iya orang tuh bisa bahasa Inggris demi apa, tapi siap pintar. Daya kolot baheula, yang mah kolot. Tah eta bisa bahasa Inggris gitu, kumaha caritana? Kalau sekolah sampai SMU kan gini, bokap saya kan SMP keluar 3 tahun lagi nganggur terus masuk ramai sekolah Erik Bapak, sekolah SMA tahun keluar tahun 95. Nganggurnya 2 tahun down di SMP. Tapi diajar eta bahasa Inggris. Diajar. Neighbor bahasa Lalan, neighbor Englandnya Lalan. Puding bahasa Skotlandia tetangga. Si Roni orang Skotlandia, si Roni di Rolling Stone, si Roni orang Skotlandia. Oh, sudah nih. Puding bahasa tetangganya orang Skotlandia, puding. Puding naon? Nah, puding tetanggi bahasa Skotlandia, puding tetanggi. Mun bahasa Lalan England. Neighbor, tetanggi lain garong, neighbor, lain garong, tetanggi, neighbor, tetanggi. Neighbor, bener neighbor tetangga. Arti wae masalah luar negeri. Salut. Tapi orang salut teh edan ieu lagu KB klasik lah, legend lah. Lagu-lagu legend ieu ngarti KB. Silan apa teh salut teh di setak kitu. Ana ieu no lagu naon Lukas lagu naon lagi no apal. Si apal bahasa Inggris tapi Wes nyongkeun wes. Sok. Oh. Kamu Ya kan eta. Aya. Bais. Ayalah. Nih. Iya, naon teh Paint It Black, apal teh Paint It I Black. see the red, the middle speed, the name, the no color Indian, the beat. I see the banners go, the bad and bad, I beat it, better, bad. Anjing, apa ya? Naon. Mana oke Alex ya sok mana kita ngerti. Stonas anjing. Mana tentang lagu baheula apa? Lagu anak saya, Jukin Sexual. Dan so has to do with the sexy a man, a man singing word
who let me work connection. Now you can always get what you owe. You can always get what you owe. Whether you was and you mama came back to me, ah baby. Anjing. Anjing. Nah, ini sih kumaha. Pokoknya mah orang bener ya salut lah. Luar biasa. Tapi apa lagunya? Apal pisan. Bisa deh apa? Arti. Tapi nu pang ya kan. oh, si mah punk rock, beda aliran. Alan punya nya Sekisong. Lagu country naon we enten apal. then be the sun tonight, be the sun is get I know. Be the old my side, I will run. Happiness in the rain. Country, cotton pale. Stones, Megadeth, rock and roll. Eta sieun arapal kabeh aing salut euy. Lagu-lagu lain arti. Anjing. Sekali deh nyanyi menang tuh. Dead Flower. Well, When you're sitting down in a residence Cadillac, you know I could never be alone. When I go with Sunny Moon and the ragged company, you know I could never be alone. Take me down, little Susie, take me down. I know that you're the queen when you're on the ground, but you can send me the flower every morning. Send me the flower by the mill. Send me the flower to my wedding. When I won't forget to show you way. Kan makan kan, the flower. aing orang paling resep lagu Stones mah eta. Dead Flower. Santai bawaana. Benar siapa? Nangis. Jadi gimana nih ceritanya nih? Jadi pokoknya mah orang mah tidak bisa berkata-kata banyak, memang luar biasa. Iya, saya di Jakarta nonton apa? Demo. Europe is the final calm down. Nggak pernah. Well, I see the window, but to cry, you better be again. Can you see in my life? You better be the tuna, baby. Oh, carry, chat, and the masuk, my friend. Oh, Pasar naon lah di Jakarta teh? Europe. Oke, eta itu Pak lagu-laguan artisnya. Pas Rolling Stone ke Indonesia, pernah kan? Oh, pernah. Pernah Akan ke get tahun no. seberapa? Eta Tahun 85. I can get now Satisfaction. I can get no satisfaction. I'm the star. I can get no. deng. Without you, Capek deh kan. Kesangan Stone Mick Jagger kan sampai kesangan. Nah, apa pokoknya mah di iya pasti terkenal ya, jadi Mick Jagger nah Kosambi. Sambil lama beserek lagu kayak bisa. Bisa request lagu tapi mayar. Ayat. Jengkol sakarung. Bebas. Teh manis jadi asal kita baraya dulu kan si teh manis daya karunya buat tunggakan 5 juta. Wah, Kontrakan buset. jadi untung buka kontrakan bagus. Tapi salut lah. Tapi tetap semangat. Tetap semangat. Jadi karena nonton nu loba duit jeung anu hatena tersentuh bisa ke Kosambi datangan si Mang ieu Mang Lanlan bisa ulin ka Mang Lanlan silaturahmi. Silaturahmi tanpa batas. Kita silaturahmi mempererat umur panjang rezeki. Kita berdoa bagi-bagi ya Allah ya Rabbi mugi kaum muslimah sing dikaitin di mana bagi tong saran bagi-bagi rezeki. Bagi rezeki. Iyalah tuh Mang salam heula. Salam ka Rolling Stone sa Indonesia. Salam ka Indonesia, Malaysia terutama. Stones. Alright baby, alright. Kumaha eta kumaha bieu kumaha. Salam ke Malaysia. Entah eta gitu. Apa sih Jagger? Alright baby, alright baby. Siap. Stones.